Tepuk tangan. Ternyata penonton kita tidak beberapa orang yang punya tangan. Sedang makan, Mak. Iya, Pi Unyuk ini secara kebetulan dapek di ambo wakatu di Padang, Sumatera Barat, ambo pai ka pasa, ka lapau mambali kuaci, taragak makan kuaci. Ah, terus? Dapeknyo dalam hadiah kuaci tu, ambo bawa pulang. Eh, batua. Ambo agiah minyak tanah kambang. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak ambo, warga masyarakat Kerinci Sungai Panuah, iko penampilan perdana ambo kemari, sebelumnya ambo belum pernah tampil di siko, luar biasa. Iya. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak barangkali yang selama ko mancaliak di YouTube, di VCD, yang penasaran ingin berfoto-foto jo Mak Pono, gratis, tidak dipungut bayaran, ya, tapi dengan syarat tidak boleh mafoto jo handphone nan bakabek jo kajai. Eh, batua. Di siko tapi, ndak ado lai, Mak Pono. Tapi jo foto jo HP bermerek Samsul, boleh. Samsul? Siapa yang buat tu? Itu. Ndak ado Samsul, Samsung. Itu anaknyo. Oh, anaknyo Samsul. Samsul bapaknyo. Oh, iya. Berarti baru akan launching ya? Dari tadi ambo datang, Pi Unyuk. Ambo nunggu giliran, ndak dapek-dapek nyanyi. Ternyata urang siko santiang-santiang nyanyi. Iyo, Mak Pono, banyak antrian tu, masih banyak antrian. Pas ambo tagak, kaki ambo kapiradan gitu. Ya, baik. Langsung saja saya coba-coba dulu sebuah lagu lama. Nanti saya juga bawa istri tua saya. Namanya Ani Mujekirti. Ndak mandi pagi. Bon Jovi. Saya nak mandi pagi gini ceritonyo. Oke, sebuah lagu dulu ambo hadirkan untuk dunsanak kito. Iya. Siti Rohana. Siti Rohana. Musrik. Yeay. Hey. Ha. Asik. Ha, ha. Kalabur. Ha. Hei. Asi nona manga kamari. Apo bana nan nona cari? Nona nan lesuik sia kok namo? Lai kok buliah Mak Pono lah batanyo. Nona nan lesuik sia kok namo? Lai kok buliah Mak Pono lah batanyo. Haiya. Labiah mudah sia ambo ko. Bisa dipanggia ambo si nona. Iya. Bukan anak urang Cino, panggiakan sajo si Upiak Unyuik. Bukan anak urang Cino, panggiakan sajo si Upiak Unyuik. Hei. Onde di, adenai takicuah dibueknyo, disangko gadih kironyo jando. Untuang udah ibatanyo. Kalau sangko itu biaso. Hei. Dek gara-gara salah manyangko, pandang partamo manjadi cinto. Biar awak, biar hati lah kanai ka baa juo. Hei! Biar awak, biar gilo. Hati lah kanai ka baa juo. Iyo, iyo. Hei! Kalau hati lah kanai tu, Pi Unyuik. Indak bisa dipanga-pangakan. Tapi udah tadi, kalau langsung muncul udah. Baa tu? Pakai cian ambo jando. Jando indak. Jando indak, tapi SP. Eh, dah semalam. Saparo pakai. Oh. Ha. Jando si koko. Ayo. Hei, hei. Asik. Asi nona manga kamari. Apo bana nan nona cari? Nona nan kamek sia kok namo? Lai kok buliah Mak Pono lah batanyo. Nona nan kamek sia kok namo? Lai kok buliah Mak Pono lah batanyo. Yo! Ho! Bisa dipanggia ambo si nona. Iya, iya. Ambo nan bukan anak urang Cino. Panggiakan sajo Siti Rohana. Iya, iya. Ambo nan bukan anak urang Cino. Rohana, ya. Panggiakan sajo Siti Rohana. Walah, ya. Siti nih. Onde di, adenai takicuah dibueknyo, lai rang awak tapi nyo gilo. Untuang udah ibatanyo. Kalau sangko itu biaso. Iyolah. Hei. Dek gara-gara salah manyangko, pandang partamo manjadi cinto. Biar awak, biar bocoh, hati lah kanai ka baa juo. Biar awak, biar bocoh, hati lah kanai ka baa juo. Wah. Tambah honor, tambah honor. Panjang saluang, eh. Tambah honor. Andeh. Boleh tepuk tangan saketek, penonton? Iya. Alhamdulillah. Itu salah satu tembang dari Minangkabau. Ini ibu saya baru datang. Oh, ibu.